Na kay Earl. Lola. Bigay nga sa'yo eh. Asa na yung ano? Dito. Yung lighter eh. Di, asa na yung lighter? Kanta pa. Sige, kanta. Happy birthday! Wala pa, wala pa. Kanta. Kasi mainit. Oh, kanta Ishi. Sige, kanta. Kanta ikaw, kanta ikaw. Hawakan mo na lang, Win. Kanta ikaw, wala. Birthday to you. Kanta Ishi. Birthday, Lola. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hey! How old is Lola? You ask Lola, how old are you, Lola? How old are you? Lola, Wish blow. pa si Lola, Happy birthday. wish. Wish mo na, wish. Lola. Make a wish, Lola. Wish. Oh, ba't di ka mag-vlog? Wish, close your eyes. Blow na, blow. Blow. Oh, dalawa kayo. Ikaw dito. Sige na. Blow. Okay, 1, 2, 3, go! Happy birthday. Kiss, Mami, oh, picture ma. Ma, okay na. Lola. Okay din, nagpicture naman ako. Nagpicture na ako. Picture ka na? Ito na, dito mo na picture. Wag mo na yan. Kaninong, ano to? Kaninong Wag mo na pagkain i-stop to? na lang. Lola! Mami, Lola! mami, nami, pipig. Pipicture na yun! La! La! Yung white ate. Nang! Tingnan mo na daw! Smile! 1, 2, 3 1, 2, 3 Ate, galing ka ate. Picture mo. Happy birthday. Okay na. Let's eat na. That's my favorite. Okay na? Aray ko. Oh, kaon mo na. Kaon. O kuya, dito ka na kuya. Dito ka na. Are you sad, Choco? O ayaw mo. O sige, dito ko na lang ilagay ito. Lagay natin. Yung ano ma, mami. Kita ko mama Marisa. Maya ko na sumiksik kung dyan pa na lang kayo. Mommy! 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 Yes? That's my favorite. That's your favorite? It's chocolate. Ano kayo Busog naman ka. Di naman ka. Nag-ground to ka? Nag-ground to mo dyan? Yan, dyan. Daddy, oh. Oh, wait lang. Ben, mang po. Hindi, parang wala nang Wala na soft drinks eh. Walang soft drinks sila minang. Ito, mama Marisa. Pwede rin wala soft drinks eh. Tubig. Nag-soft drinks na ta ganina. Uminom kang soft drinks, kabuhion ka. Ayaw na. Ayaw. Sakto na lang tubig. Oh, may inom. Kaunas mama. Masarap yung Ben. Chocolate cake. Diri, butang. Ano gusto mo? Okay, chocolate. Tama na. Puro tanong mo ma? Nasa'yo? Lato! Ikaw tiyo. Chocolate cake. Lato! Si Earl. Ayaw mo? Oh, may soft drinks pala maliit eh. Kuya, oh. Oh, Ishi, oh. Subuhan kita, Ishi. Gusto mo ng cake? Susubuan na kita. Kaya gusto mo? Ralph, cake Ralph. Joy, si Earl ba? Taga eh. Asa mas early? Huwan. Asa mas Huwan? Adjourn na? Hindi na mo kaon si Earl. Di mo ka ano eh. Hindi na mo kaon buwan. Di mo ka, gagalang tutulan. Gagalang tutulan ni Joy. Magkao na eh. Tanungin mo kung Happy birthday! Wala, hindi kakain si Earl.
86 years old. Happy 86th birthday, Mama Mimay. Chocolate bliss. Bumili ka. Wala nang